Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora, que soi ahuecada de cultura e de musica e uei qu'èi volut hèr un estanc en un lòc mitic de la vila d'Agen. Dab los eslhèves deu collègi Joseph Chaumié, qu'anam descobrir quin deféner e legitimar projèctes culturaus. Un projècte tà la joenessa e l'adolescéncia. Inserir los joens dab la cultura en vila. Qu'ei la mission d'aqueste lòc despuish la sua obertura en 1993 per l'ADEM, l'Associacion peu Desvolopament de l'Expression Musicau. Labelizat SMAC, Scèna de Musica Actuau, Joenessa e Educacion Populara, Enterpresa Solidari d'Unitat Sociau, qu'èra un prumèr projècte d'aqueste tipe en França. Ací qu'arrepetam, qu'aprenguem e que difusam la musica, que sia tradicionau o actuau. Adishatz! Sabietz? Alavetz, quin te va? E coneishetz aqueste lòc, lo Florida? Tiò, non, qu'ei un drin de tot. D'acòrd. Ben, que vos prepausi de l'anar descobrir tots amassa. E tà descobrir aqueste lòc, qu'anatz aver Osmo e qu'anatz poder filmar. Qu'ètz d'acòrd? Alavetz, qui vòu assajar? Allez, haut. E après que vos poderatz prestar las camèras. Perqué aquò s'apèla lo Florida? Lo Florida, e ben, l'origina deu nom que ven d'un fenomèn de mòda, pr'amor dens las annadas 1930, lo cinèma american qu'arriba en Euròpa. E lo lòc qu'estó creat entre 1934 e 1936, qu'estó en prumèr un cabaret e a còps qu'amuishavan filmes. E après qu'an guardat aqueste nom, qu'an balhat aqueste nom american tad èster a la mòda. Pendent la temporada deu Music Hall que i a artistas qui an performat, qu'auetz aquiu las afichas, Joséphine Baker, Brel, Piaf, qui son venguts ací tà cantar. Dens las annadas 1970 que balhó un cinèma e despuish 1993 un lòc de musica. E poderetz trobar elements d'arquitecturas deus vielhs ací. Ah, que va caler cercar. Aquò fa annada 30? Voilà, ves que cau cercar pertot. E l'estanquet? Pensatz qu'ei vielh aquò? Belèu. Belèu, sèi pas, tieu. Ah, après, qui poderé auer? Lo tren. Ah, que hè vielh. Aquò? Aquò, si. Tiò, las coronas, ouais, que data de las annadas 30, aquerò. Tiò, e que n'i a ua auta de l'aute costat. en ua sala de concèrt que podem trobar mantuns mestièrs, coma los tecnicians, los arregidors, los artistas, dab musicaires, cantaires, compositors, tanben professors de musica, membres de l'associacion e benevòles. Tè, ua question, perqué hèr benevolat en un endret atau? Es plan d'èsser benevòl per conéisser de musicians e per far partida d'una còla. Tiò, e encontrar artistas. E que vos prepausi, si n'ètz d'acòrd, de s'anar passejar per lo Florida e assajar de'n trobar un. Que vos va? Oh, plan. Entenetz? Entenetz la musica? Eh, qu'ei per aquiu. I anam? Adishatz! Adishatz, monde! Va plan? Podètz vos presentar? Soi Bernat Pelerin, Pelerin coma los cristians que van a Roma. E soi jogaire de boa e cantaire tanben. De quines instruments jogatz? Podètz nos en parlar? L'instrument es una boa. La boa es un instrument très particular. Es un sac de l'aire. Es que la musica que jogatz a un nom particular? La musica que jòga es una musica tradicionala de l'espaci occitan, de l'ocean a la Mediterranèa. Ont jogatz-vos? Soi jogaire en bal, en dança, en bal de dança, e tanben en mariatge, deambulacion, des animacions divèrsas. Que representa la musica per vos? Un plaser, grand plaser. J'ai le désir de jouer de la musique tout le temps. C'est un très grand plaisir. Je le fais au travers de la musique traditionnelle parce que pour nous, ces musiques, ce ne sont pas la contemplation des cendres, mais c'est plutôt la transmission du feu. Je vais jouer un rondeau, qui est la danse typique de la Gascogne, de la Lande notamment, et qui se joue avec la boue précisément. Ce rondeau, je vais le jouer à la cornemuse et le chanter ensuite. Ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau, ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau. Se'n prenen sa piqueta, se'n vau entau casau, se'n prenen sa piqueta, se'n vau entau casau. Ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau, ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau. Se'n prenen sa piqueta, se'n vau entau casau, se'n prenen sa piqueta, se'n vau entau casau. Ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau, ah, lo coquin de Pire, ah, lo coquin de Hau. Ara es moment de la conclusion. D'après vos, perqué un lòc coma lo Florida es essencial? Lo Florida es essencial per las personas apassionadas per la musica. Es tanben important per se divertir e s'amusar. Tròbi qu'es essencial per lo partatge de cultura, de musica e d'emocion.